Oke, kita di studio Umpun Kunik. Kito akan badendang Mota, Cito Lomak Lampolak. Ha, jangan lupa ikuti terus ya. Oke. Gari unggan. Tuduak tamanuang tapi rimbo. Tali den sangko kabuaian, gantuangan diri makiro. Oke guys, jumpa lagi di channel Jong Nil, di channel Mota Lomak, Cito Lomak Lampolak. Bacarito lamak dalam polak ko kito yo guys. Dalam serial Jong Nil, channel YouTube Jong Nil, tema kito kali ko kan mode ko cito guys. Temanyo adolah dak dapek pitih dek laki, kurang pitih diagiah dek laki, batongan anak. Ha, tu judul kito kali ko. Judulnyo kali ko, kurang pitih dek laki, batongan anak dek piang urang banyak. Kan iko lo modelnyo ndak? Kebanyakan kito kan mode tu, dek induak kan. Kurang diagiah pitih dek laki mo. Ha. Dek piang urang batongan anak deh. Bapiak-piak anak, ndak lanjo anak kan. Ha, batongan anak sonang dek bongi ka laki dak. Tapi bak po lai, dak tolok bongi ka laki dak, dak. Dek dak tolok bongi ka laki namo, ha, tu anak jadi korban. Jadi korban permasalahan banyak tu, anak jadi korban. Kalau rumah tanggo ko kan, kalau bapisah tu wak jo laki wak, anak jadi korban lo deh. Baa dunsanak deh. Baa dak kan jadi korban anak dek awak bapisah tu. Awak lah balaki baru, molek dak. Tu anak tingga jo lai. Tu apak lah babini lo liak kan. Ha, tu anak lah tingga lai, taniayo anak dek gara-gara awak bapisah, bacuai-cuai kan. Ha, jadi nan jadi korban tu bukan dak pribadi awak sabananyo dak. Bukan awak kaduo-duo laki jo bini dak korban dek bacarai tu dak nak. Nan korban ko anak, mungkin korban mental, korban perasaan ya kan. Ha, tu. Pitih lanjo tu lah kurang anak lai. Biaso anak manjo kan, awak lah kayo mo dak bacuai sudah tu. Ha, anak biaso manjo, awak lah bacuai kan. Ha, tu anak taniayo lai dak. Ayo lainnyo. Makonyo dunsanak, bak apo pun kejadian, ha, kito harus banyak basyukur, banyak badoa, banyak bazikir, banyak mangingat mati, banyak basidokah. Ha, iyo tu mulai dak, selagi iduik kito harus berbuat kebaikan. Terima kasih telah menonton channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.